fy neges I siaradwyr Cymraeg sydd ddim eisiau defnyddio'r iaith, baswn i'n dweud, cewch amdani, does dim hyder gyda fi, ond nawr, doedd dim hyder gyda fi, ond nawr, mae hyder gyda fi I ddefnyddio'r iaith yn yr ysgol, yn y gymuned, so cewch amdani, mae'r iaith Cymraeg yn bwysig iawn. I think the most rewarding aspect of teaching through the medium of Welsh is being able to share ideas of teaching with other people and just being proud of being Welsh in Wales and sharing that language.